Kgankgolo tsa rona ke itse Mopresidente Jacob Zuma o fologile setulo sa gagwe kana ka re zoom in zoom out. Presidente e ntšha ya Afrika Borwa ke Cyril Ramaphosa Ramaphosa. Mme fa re santse re le mo palamenteng Malusi Gigabyte o tshanoka dilo ko palamenteng. Monate wa letsatsi la Valentine lone dololo. Mo go tsa metshameko setlhopha sa di-Proteas se jewa ke batho ba e leng gore ba na le di-tuck shop. Dumelang, o amogetse mo dikganyeng tsa beke ka Sontaga e wa gago. Nna ka leina ke Easy E, ke bua Snacks Matšila. Ko lapeng ko a ko le tlhokomeleng gore lo sekeng la sebedisa kana gona go berekisa vaslapa e le esi go tlapa sefatlhego le marago. Le tla tlhakatlhakantsa batho ba sa itse gore ba bue le mang pele, dibono kana wena. Asila mele ngwana wa batho, asila mele ngwana wa batho. O Zuma o tsamaile bomenemene bo hedile, Zuma o tsamaile bomenemene bo hedile. Mopresidente Jacob Zuma o fologile setulo sa gagwe mme re tla mo gopola tota. Mosimanyana o tswang Nkandla o e leng gore o na disa ko merakeng kana minanyana mme ga a kena sekolo. Mopresidente o montšha wa rona wa Afrika Borwa ke Cyril Ramaphosa mme ene o tsentse diphetogo tse dintšha e sa le go naanong. Ya ntlha ke gore generation e tla kenelwa ke yone Muvhango mme Muvhango o tla kenela generation ka gale. La bobedi kwa ANC fa o batla go bua le setšhaba ga go sa tlhole go tla bua go twe Amandla mme go tla bua go twe Nda. Ya boraro phetogo ke Mopresidente a re pina ya rona ya setšhaba ya Nkosi Sikelel' Africa e tla fetoswa mme go naanong go tla opelwa pebe ba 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 pebe ba ba ba. Mo go tse dingwe letsatsi la Valentine le ne la nna le dikgorokgoro tse dintsi tota. Fa e ne se UEFA e ne le yone Ash Wednesday, fa e ne se Ash Wednesday e ne le go fologa setulo ga Zuma. Letsatsi la Valentine le ne la senywa tlheng bathong ba modimo kana ka re difebe ko ntle ko di ne di lla sello se e leng gore sa bokollwa. Fa ntse re le mo palamenteng Malusi Gigabyte o bonwe a tshanoka Candy Crush kana yone ka Setswana di mona pitlantsho. Ebile nna nka rata gore a lo a bona gore data must fall ya lona e heleletse kae e wele. O kereng ke ne ba berekisa matlhofo a ne ba berekisa ka Zuma must fall mo data must fall. Mo go tsa metshameko setlhopha sa di-Protea kana sa cricket sa Afrika Borwa se jelwa ke ma-India bo aka my friend. Mme fa ba sena go baja bana ba itlhaganela ka bonako ba ya ko makeišeneng fa ba botswa gore goreng ba itlhaganela thata yana ba re kgale di-spaza shopo di kwetswe mme batho ba batla go reka. Mo go tsa bolepi morago ga gore Jacob Zuma a fologe setulo naga ya Afrika Borwa e ne ya tlhatswa ke metsi a pula mme Cape Town kana naga ya Kapa ke yone hela e sa nelwang ke pula. Nka rata gore nage ya Sodoma le Gomora e sampane tla welwa ke madimabe. A ke re le wena wa itse gore naga ya Kapa e tletse ka bone bosongaga somizi. Bagolo ka itumela gore lona le rona mo dikgangeng tse tsa beke tsa SMBC2 mme Setswana sa re di se kopaneng ke dithaba mme fela nna Easy E ke bua Snacks Matšila ke a re di se kopaneng ke maoto a di Kiss Madolo.
au kilo wa bona, a kwale le kwale.